بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله. اليوم استقبل البيت صديقين عزيزين وزيري الخارجية السيد جان إيف والسيدة وزيرة الدفاع فلورنس بارني من فرنسا. وقبل قليل تحدثنا بشكل تفصيلي عن العلاقات العراقية الفرنسية، دور فرنسا في دعم العراق في مواجهة الإرهاب. تحدثنا عن الانتصارات التي حققتها القوات المسلحة العراقية بكافة فصائلها، كيف حققت هذه الانتصارات وكيف وصلت إلى شاطئ النصر على داعش، وأن هذا الانتصار صحيح هو تحقق في الميدان العراقي لكنه يعبر عن انتصار لكل دول العالم، خصوصا أن فرنسا أيضا عانت من الإرهاب، وما حصل في ملعب نيس شاهد على أن يد الإرهاب كانت طويلة ومعتدية وآثمة التي وصلت إلى هناك. بكل تأكيد كانت العلاقات العراقية الفرنسية قد ساهمت، لذلك لها أن تفرح بل تفخر بما تحقق على يد أبناء قواتنا المسلحة العراقية. وذكرنا جمهورية فرنسا أنه بضرورة أن تواكب دعم العراق في مرحلة جديدة ومسألة الإعمار والبناء، حتى نعيد للمدن التي خربتها داعش ابتسامتها المفقودة، ونعيد لها الإعمار بعد أن عم الخراب بفعلهم الإجرامي. Bonjour à tous, au nom de Dieu clément et miséricordieux, je vous souhaite la bienvenue. Je voudrais dire, j'ai accueilli ce matin deux ministres, de chers ministres venant de d'un pays ami. Le ministre de l'Europe et des Affaires étrangères, Jean-Louis Le Drian, et la ministre des Armées, Madame Florence Parly. Nous avons abordé en détail les relations bilatérales entre l'Irak et la France, le rôle de la France dans le soutien à l'Irak contre le terrorisme, la victoire remportée par les forces armées irakiennes dans toutes leurs composantes, et également comment nous avons remporté cette victoire contre Daesh. L'Irak a remporté cette victoire, mais c'est également une victoire pour l'ensemble des pays du monde, surtout que la France a été l'un de ceux qui ont souffert du terrorisme à Nice et ailleurs, et les opérations terroristes en France et ailleurs montrent combien les mouvements terroristes avaient le bras long. Nous sommes heureux des résultats que nous avons réussi, auxquels nous sommes parvenus, auxquels sont parvenues les forces armées irakiennes. Nous avons également rappelé à nos amis français qu'il était extrêmement important que la France accompagne l'Irak dans le processus de reconstruction et la phase à venir afin de reconstruire les villes qui ont été détruites par Daesh et par les crimes de ce mouvement. Merci, Monsieur le Ministre. Nous sommes effectivement à deux ministres présents. Madame Parly, ministre des Armées, et moi-même, ministre des Affaires étrangères. Nous le sommes à la demande du président Macron, qui a tenu à ce que nous fassions cette visite maintenant et que nous la fassions à deux. Je vous laisse faire, Yola. أود شكرا جزيلا لكم. صحيح نحن هنا معا، وزيرة الدفاع السيدة بارلي وأنا وزير الخارجية، ولقد جئنا إلى العراق بطلب من الرئيس ماكرون الذي طلب منا أن نقوم بهذه الزيارة معا وفي هذا الوقت بالذات. Pourquoi? Parce que nous sommes, ce pays, vous l'avez dit, est dans une situation de bascule entre la guerre et la paix. Grâce à la détermination, le courage de vos forces, il sort de la guerre, même si le combat contre Daesh, notre combat commun, n'est pas encore achevé. Mais il rentre aussi dans une phase de stabilisation, de réconciliation, de reconstruction. Il est dans la phase de paix. Et pour ces deux phases, il faut l'action de soutien de la France, qui est aussi symbolisée aujourd'hui par notre présence commune.
لماذا؟ كما قلتم العراق الآن بين مرحلة الحرب ومرحلة السلم، وذلك بفضل العزم والشجاعة التي تحلت بها القوات العراقية. العراق يخرج الآن من الحرب، ولكن الحرب على داعش لم تنتهي بعد، وهو يدخل في مرحلة المصالحة وإعادة البناء والاستقرار، إذن مرحلة السلام. وبالتالي بين مرحلة الحرب ومرحلة السلام هناك حاجة إلى دعم فرنسا، وهذا ما يفسر وجودنا هنا اليوم. Nous aurons l'occasion de rencontrer dans un instant le président Bassoum et un peu plus tard le Premier ministre Al-Abadi. Et à l'ensemble de nos interlocuteurs, nous redirons que la France sera toujours au rendez-vous de l'Irak et que nous avons été présents, et nous sommes présents dans la guerre et nous serons présents dans la paix pour renouer un partenariat historique. Et nous aurons l'occasion d'évoquer avec le Premier ministre Abadi les conditions particulières de notre collaboration future. هناك أو نحن سوف نغتنم فرصة اللقاءات التي سوف نعقدها اليوم مع سيادة الرئيس معصوم ومع دولة رئيس الوزراء السيد العبادي لنعود ونتحدث ونقول أن فرنسا سوف تكون دوما في الموعد وسوف تكون دوما إلى جانب العراق في الحرب وكما في السلم لإعادة ترسيخ وتوطيد الشراكة التاريخية بيننا. وسوف نتكلم كذلك مع دولة رئيس الوزراء عن السبل لتحقيق ذلك. Pour ma part, je suis très heureuse d'être ici présente aux côtés de Jean-Yves Le Drian pour ma première visite à Bagdad en Irak. Je voudrais tout d'abord féliciter à la fois les Irakiens et les autorités irakiennes pour l'engagement qui a été le leur et qui continue d'être le leur dans la lutte contre Daesh. Je voudrais saluer la grande victoire militaire de Mossoul, dire combien cette victoire est aussi une très lourde défaite pour l'organisation terroriste Daesh. Ça a été long, ça a été difficile, mais c'est une étape décisive. Et maintenant, tous les efforts se tournent vers Tal Afar et je ne doute pas que là aussi, l'armée irakienne remportera, avec l'appui de la coalition, un très grand succès. Donc ce qui est important maintenant, c'est que nous puissions tous ensemble consolider les succès militaires qui ont été gagnés patiemment et avec énormément d'entêtement par l'armée irakienne pour permettre à l'Irak d'aborder avec sérénité une phase de paix et de reconstruction pour laquelle mon collègue Jean-Yves Le Drian est ici en tant que représentant de la France à disposition de l'Irak. أود أن أعبر عن سعادتي بزيارتي الأولى هذه إلى العراق إلى جانب زميلي السيد جان-إيف لو دريان. أود قبل كل شيء أن أهنئ القوات العراقية والشعب العراقي والسلطات العراقية على التزامهم في هذه الحرب ضد داعش، وأود أن أحيي الانتصار العظيم الذي حققته القوات العسكرية العراقية في الموصل، وإن هذا الانتصار الرائع الذي حققتموه كان هزيمة كبيرة لحقت بتنظيم داعش. لقد كانت المعركة طويلة وصعبة ولكنها كانت معركة حاسمة. الآن كل الجهود تنصب على تل عفر، وأنا لا أشك في النصر الذي سوف تحققه القوات العراقية بدعم من التحالف، وبالتالي من الأهمية بمكان أن نكون جميعا أن نعمل جميعا معا من أجل تعزيز هذه الانتصارات العسكرية التي تحققت بفضل صبر وثبات الجيش والقوات المسلحة العراقية لكي يتمكن العراق من الانتقال إلى مرحلة السلام وإعادة الإعمار. ولهذه المرحلة زميلي الوزير جان-إيف لو دريان موجود، وهو بتصرف السلطات العراقية لمواكبتها في هذه المرحلة. شكرا جزيلا. نفس الشيء احنا نعطي سؤال واحد كل واحد اللي نقدر، يعني ما ضل عندنا وقت لانهم عندهم التزامات اخرى. نعطي شو اسمه، تفضل. اسم قناة مالتك. أي بعدين. منار المدني، قناة الإشراق الفضائية. سؤالي للسيد لو دريان،
كيف تقيمون الآن موقفكم موقف الإدارة الفرنسية من الرئيس السوري بشار الأسد، وخاصة وأن دعم المجتمع الدولي لبعض الجماعات التي يعتقد البعض بأنها جماعات معتدلة أصبحت إرهابية، وأن هذا الدعم بات ينتقل إلى جماعات مثل داعش والنصرة، وهذا نفس الدعم العسكري والمالي أصبح ينتقل في نفس الوقت إلى هذه الجماعات في العراق وغيرها. كيف تقيمون موقفكم الآن من الحكومة السورية في ظل كل هذه التغيرات؟ وشكرا. Ma question s'adresse à Monsieur Le Drian. Monsieur le ministre, je voudrais vous demander comment est-ce que vous voyez, comment est-ce que vous évaluez la position française, la position du gouvernement français à l'égard de Bachar el-Assad, surtout que la communauté internationale a soutenu un certain nombre de mouvements de l'opposition qui étaient qualifiés de modérés et qui, en fait, peu à peu ont glissé vers le terrorisme. Du coup, le soutien financier et le soutien militaire accordé à ces mouvements dits modérés va finalement à des mouvements terroristes, et à Daesh et à d'autres mouvements. Que pouvez-vous nous dire à cet égard? Merci de cette question. En Syrie, le sujet principal, c'est le combat contre Daesh. Et la France est présente dans la coalition qui continue à combattre Daesh. Et nous avons été dès le départ, en Irak et en Syrie, aux premières lignes de ce combat. Singulièrement pour nous en ce moment, dans le combat contre Daesh à Raqqa, puisque comme vous le savez, c'est de Raqqa que sont venus les ordres, les initiatives et les actions barbares contre notre pays. أود أن أشكركم على طرح هذا السؤال. قبل كل شيء، سوريا موضوع أساسي بالنسبة لنا في حربنا على داعش، والموضوع الأساسي في سوريا اليوم هو الحرب على داعش. فرنسا موجودة في التحالف الذي يقاتل داعش حاليا، ونحن في هذه المعركة منذ البداية في العراق وفي سوريا في الخطوط الأمامية، خاصة في هذه المرحلة بالذات التي انتقلت فيها المعركة إلى الرقة، والرقة هي المدينة التي صدرت منها الأوامر وانطلقت منها المبادرات في الأعمال الهمجية والبربرية التي تعرضت لها فرنسا. Mais le combat contre Daesh ne doit pas nous faire ignorer qu'il y a aussi la nécessité d'une solution politique en Syrie, indépendamment de Daesh. Cela passe, à notre point de vue, par 4 principes. D'abord, le respect par l'ensemble des acteurs, que ce soit les acteurs syriens ou les acteurs autres que syriens, de la non-utilisation de l'arme chimique. Cela passe deuxièmement par le respect de l'accès humanitaire à l'ensemble des zones de combat, par les uns et par les autres. Cela passe troisièmement par la mise en œuvre des actions liées au cessez-le-feu qui commencent à se mettre en œuvre au sud de la Syrie, mais qui doivent se poursuivre dans d'autres zones, dans d'autres territoires. Et cela amène, quatrièmement, à ce moment-là, à partir du moment où on respecte ces 3 engagements, une mise en œuvre d'un processus politique dont le préalable n'est pas le départ de Bachar el-Assad, mais qui doit aboutir à un processus de transition incluant une nouvelle constitution et incluant des élections. Voilà quelle est notre position. C'est celle que nous défendrons à l'Assemblée générale des Nations Unies avec une bonne connivence, un bon accompagnement des initiatives prises par l'envoyé spécial du secrétaire général des Nations Unies sur la Syrie, qui est M. de Mistura, et en bonne collaboration avec les conversations de Genève. Et il faut débloquer la situation. Parce que les conversations de Genève, elles existent déjà depuis 3 ans, 4 ans. Et elles n'aboutissent pas. Et donc la France souhaite participer à ce déblocage en prenant les initiatives que je vous ai indiquées.
في حربنا على داعش لا يجب أن نتجاهل ضرورة إيجاد حل سياسي في سوريا، وهذا الحل وفي عملنا وموقفنا نحن نرتكز على مبادئ 4. أولاً احترام كل الأطراف للأطراف السورية والأطراف غير السورية لمبدأ عدم استخدام الأسلحة الكيميائية. ثانياً احترام وتأمين وصول المساعدات الإنسانية إلى كل المناطق السورية. ثالثاً وقف إطلاق النار، تنفيذ وقف إطلاق النار، لقد بدأ ذلك في جنوب سوريا ولكن يجب أن يمتد ليشمل كل المناطق السورية. ورابعاً، وهذه النقطة الرابعة هي نتيجة هذه المبادئ الثلاثة الأولى، العملية السياسية. ليس هناك من شرط مسبق يتمثل في رحيل بشار الأسد، هذا ليس الشرط المسبق، ولكن هناك عملية انتقالية يجب أن تتم عن طريق دستور جديد وانتخابات تنظم في سوريا. هذا هو موقفنا، هذا هو الموقف الذي ندافع عنه في الأمم المتحدة، وبذلك نواكب مبادرات المبعوث الخاص للأمم المتحدة السيد دو ميستورا، أيضا عملية جنيف، ويجب الخروج من الجمود الذي نلاحظه حاليا. عملية جنيف انطلقت منذ عدة سنوات 3 أو 4 ولكنها لم تؤدي بعد إلى نتيجة، وفرنسا تريد أن تكسر حالة الجمود التي نشهدها حاليا في سوريا. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. رياض اللامي، الوكالة الوطنية العراقية للأنباء نينة. سؤال موجه إلى دولة الدكتور الجعفري. تنظيم داعش الإرهابي قاتل في العراق وانهزم وعاد إلى دياره، وهؤلاء القتلة قدموا من أكثر من 120 دولة، ومن الدول التي اكتوت بنار الإرهاب هي فرنسا. بدأ هؤلاء القتلة يجوبون شوارع فرنسا ويقومون بعمليات إرهابية، وألقي القبض عليهم من قبل السلطات الفرنسية. أليس من حق العراق أن يطالب بمحاكمة هؤلاء المجرمين، خاصة بعد أن تأكدت التحقيقات بأن عدد من هؤلاء قاتلوا في العراق وقتلوا عراقيين على الأرض العراقية؟ هل تحدث معاليكم مع الضيوف الفرنسيين في هذا الأمر بإمكانية تسليم هؤلاء المجرمين؟ وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا. Le mouvement Daesh a combattu et a été battu en Irak. Les criminels de ce mouvement venaient de tous les pays du monde, venaient de 120 pays du monde. Ils sont repartis chez eux après cette défaite. Ils venaient de pays dont la France. Certains sont allés commettre des crimes, des actes terroristes en France. Ils ont été arrêtés par les autorités françaises. L'Irak n'a-t-il pas le droit de demander à les juger sur le territoire irakien, puisqu'ils ont commis des crimes ici, qu'ils ont tué des Irakiens ici? Est-ce que les autorités irakiennes vont demander à ce que ces criminels leur soient remis afin de les juger ici? La question était adressée au ministre irakien des Affaires étrangères. تصنف اليوم جمهورية فرنسا وجمهورية العراق أنها ليست فقط دول مواجهة للإرهاب، إنما هي دول ضحايا الإرهاب، لأن الإرهاب بطش بها وقتل الكثير من مواطنيها وعمل تخريب مؤسساتها، مثل ما حصل بالعراق في عدة مكانات ضربوا مؤسسات معينة وقتلوا أعداد كبيرة من العراقيين. كذلك في فرنسا لعله ما حصل في ملعب نيس نموذج أنهم عمدوا إلى هذا، وبعضهم ربما يكونون من أصول فرنسية. فنحن مع تضافر كل جهودنا للاقتصاص من هؤلاء ومنع شرهم لئلا ينتشروا إلى مناطق أخرى. لذلك تجربة العراق أفضت إلى هذه النتيجة. يجب أن نتعاون لملاحقة هؤلاء وإنزال أشد العقوبات العادلة بحقهم حتى لا يعمموا هذه التجربة والمآسي إلى مناطق أخرى. فنعم، نحن نتحدث عن هذا الموضوع بشكل صريح، ونطالب الدول والمجتمعات الدولية أن تتعاون مع العراق في سبيل إحقاق العدل والمساواة والانقضاض على هؤلاء. Aujourd'hui, la France et l'Irak ont tous les deux combattu le terrorisme et en ont été tous les deux victimes. Le terrorisme, les terroristes ont tué
ont fait beaucoup de dommages, ont causé beaucoup de dommages à nos pays, à Nice ou ailleurs, en France d'ailleurs. Nous voulons que des efforts communs soient déployés afin de punir ceux qui ont commis ces crimes et d'éviter qu'ils ne puissent se disséminer ailleurs dans le monde. Nous devons coopérer pour les juger et pour les punir. Nous avons abordé ces sujets rapidement avec un certain nombre de pays. Nous demandons à la communauté internationale de coopérer avec l'Irak afin de présenter ces criminels à la justice. مثل ما صار تعاون على مستوى جدا عالي بين فرنسا والعراق لدعم القوات المسلحة العراقية، الدعم اللوجستي، تبادل المعلومات، تأمين غطاء جو من وقت مبكر من قبل فرنسا. العراق لعب دور كلش كبير في ترجيح كفة العراق على أعداء بكل مكونات هذا. كذلك الآن نحتاج إلى تواصل أكثر فأكثر لمتابعة هؤلاء المجرمين. Tout comme il y a eu une coopération de très haut niveau entre la France et l'Irak par le passé pour soutenir les forces irakiennes au plan logistique, du renseignement et du soutien aérien, de même, nous devons aujourd'hui travailler ensemble afin de poursuivre et punir ces criminels. وأنا بالندوة وصلني هذا الخبر من تل عفر. المواجهة اليوم بين القوات المسلحة العراقية وداعش أفضت إلى أن تكون 70% من مدينة تل عفر الحمد لله تم تحريرها، وإن شاء الله الجزء المتبقي قريبا يتحرر ونعلن عن تحرير كامل مدينة تل عفر. Et une information que je viens de recevoir, les informations qui me remontent du terrain, 70% de la ville de Tel Afar a déjà été libérée. Il ne reste plus que 30% de la ville entre les mains des terroristes et nous espérons que la libération interviendra très rapidement. Please. Yeah. Oui, Valérie Leroux de l'agence France Presse. Cette question s'adresse à la ministre française des Armées et peut-être aussi à vous, Monsieur Al-Jafari. Maintenant que les opérations militaires contre Daesh semblent sur le point de s'achever ou d'aller vers une conclusion positive pour vous, est-ce que le dispositif militaire français en Irak est susceptible d'évoluer? Et quelles sont vos attentes côté irakien en matière d'aide militaire française? Pardon madame. إذن السؤال موجه للوزيرة الفرنسية وكذلك لمعالي الوزير الجعفري الآن، وقد أشرفت العمليات العسكرية على الانتهاء. ما هي التدابير أو ما هو مصير الوجود العسكري الفرنسي في العراق وكيف تنظرون إلى التعاون وإلى المرحلة المقبلة على الصعيد العسكري بين العراق وفرنسا؟ Comme vous le savez, la France est très fortement engagée dans le cadre de la coalition, aussi bien sous forme d'action de formation que d'appui opérationnel. La victoire à Mossoul a été la victoire des forces armées irakiennes, mais avec un appui important des forces françaises, tant du point de vue d'intervention aérienne que d'artillerie. Nous avons, en lien avec la coalition, fait évoluer ce dispositif pour déporter nos forces vers Tel Afar, et nous sommes particulièrement heureux d'apprendre que Tel Afar est en très bonne voie en termes de libération de cette ville. La France sera aux côtés de l'Irak, aussi bien dans le cadre de la coalition que dans le cadre d'une coopération bilatérale. C'est le message fondamental que je souhaite porter aux autorités irakiennes. Je le ferai tout à l'heure auprès du président et du Premier ministre. Nous serons et nous continuerons d'être aux côtés de l'Irak. Évidemment, les formes devront être adaptées au contexte qui est lui-même évolutif. Donc je ne préjuge pas à ce stade des modalités, mais ce dont vous pouvez être tous certains, c'est que la France restera aux côtés de l'Irak pour faciliter, comme ça a été dit en début de cette conférence de presse, le basculement progressif, serein, harmonieux vers une période de paix, de réconciliation et de reconstruction. فرنسا ملتزمة بقوة في إطار التحالف على صعيد
التدريب والتكوين وعلى صعيد الدعم العملياتي. النصر الذي تحقق في الموصل هو نصر عراقي بدعم فرنسي إن كان في مجال المدفعية أو الدعم الجوي، ولقد طورنا وكيفنا وجودنا في إطار التحالف وأرسلنا قواتنا إلى تل عفر، وأود أن أنتهز هذه الفرصة لأعبر عن مدى سعادتنا بأن المدينة قد تحرر 70% منها وأن تحرير القسم الباقي جاري حاليا. فرنسا إلى جانب العراق في إطار التحالف وإلى جانب العراق في إطار التعاون الثنائي. هذه هي الرسالة الأساسية التي جئت أحملها إلى السلطات العراقية والتي سأكررها أمام رئيس الجمهورية وأمام رئيس الوزراء. ونحن الآن وسوف نبقى إلى جانب الشعب وإلى جانب القوات العراقية بشكل سوف يتكيف مع الظروف، وتأكدوا أن فرنسا سوف تبقى إلى جانب العراق لتسهيل هذه الانتقال التدريجي الذي تكلم عنه وزير الخارجية إلى مرحلة مطمئنة وهادئة، مرحلة السلام وإعادة الإعمار والمصالحة. تحقيق النصر على الأرض العراقية لا يعني انتهاء الخطر الداعشي وانتهاء خطر الإرهاب. نحتاج أيضا إلى أمن وقائي من شأنه أن يحول دون وجود بعض هذه الخلايا، خصوصا وأنها تعمل بطريقة خفافيشية لا مثل الخفافيش التي تطير بالظلام، تحاول أن تعيد عملياتها التخريبية. لذلك يجب أن نترك هذه القضية لتقديرات عسكرية ومتروكة القوات المسلحة العراقية بالتنسيق مع القوات الفرنسية. لكن عمليا نحن نعتبر أنه النصر تحقق وأن فرنسا وفت بالتزاماتها تجاه العراق، ولذلك نقدم لها الشكر والتقدير، كذلك بقية الدول الحلفاء الذين ساندوا العراق في أكثر من محور وعلى أكثر من صعيد. La victoire en Irak ne signifie pas la fin du danger de Daesh. Nous aurons besoin de ce que nous appellerons la sécurité préventive contre les cellules de terroristes qui travaillent de façon cachée, qui travaillent dans l'obscurité. Et pour cela, cela relève des forces irakiennes et cela relève des militaires irakiens et des militaires français. La victoire a été remportée et la France a respecté tous ses engagements et nous l'en remercions, tout comme nous remercions les pays qui ont été à nos côtés dans cette période. سيد جانيف وزير الخارجية المحترم، وكذلك السيدة وزيرة الدفاع فلورنس، أشكركم كثيرا على زيارتكم ومجيئكم هنا تشريفنا في البيت في بغداد ومشاركتكم بهالندوة السياسية، وأتطلع على مزيد من تعميق العلاقات والتنسيق الأمني بيننا وبينكم، كذلك ترويج فرص الاستثمار والمشاركة الفعالة في عملية إعادة بناء وإعمار العراق خصوصا المدن المخربة. شكرا لكم على تشريفكم. Monsieur Le Drian, ministre des Affaires étrangères, Madame Parly, ministre des Armées, je voudrais vous remercier encore une fois de votre visite. Vous êtes les bienvenus ici. Nous espérons pouvoir continuer à développer ces relations dans le domaine et continuer la consultation en matière de sécurité et également la coopération entre nos deux pays dans le domaine des investissements et de la reconstruction de l'Irak.